Mesdames et messieurs, méfiez-vous des vagabonds, artistes, réfugiés et autres adeptes de révolution. Ils volent votre terre natale, votre langue, votre horizon. Ils se moquent du capital et des lois de vos nations. Ils sautent par-dessus des méridiens, se rapprochent de vos maisons. Déjà vos mers ne charrient plus que des vagues d'immigration et vos chemins se remplissent de poètes en panne d'inspiration. On dit souvent que mon art dérange quand je dis ce que je pense et quand je pense ce que je dis, nuance est étrange comme le temps change. On dit souvent que mon art porte préjudice. On me plaide coupable d'utiliser mes mots à ma guise, moi qui n'ai que les mots en guise d'arme, je les aiguise quand c'est la justice que je vise. On dit souvent que mon art porte autorité dans institutions. Libre, j'abuse de ma liberté d'expression. À connotation, le slam est devenu synonyme de rébellion. On dit souvent que mon art ne sert à rien, que slammer ne sert à rien. C'est là ce qu'il dit, ce monsieur, madame qui savent tout, qui savent rien. Allez leur dire qu'on est tous savent rien. Parce que s'il y a une chose que je sais, c'est que je ne sais rien, disait Socrate. Et Descartes, que la parole a beaucoup plus de force pour persuader que l'écriture, sachant toutefois que les écrits sur les paroles souvent perdurent. Alors pourquoi j'écris? Serait-ce par soif de liberté? Par mélancolie d'un lieu où je n'ai jamais mis les pieds, face à ma feuille un peu de paix et de sérénité, alors je crie. Toujours en quête de raison, souvent de se le dire et de partir sans raison. Oui, j'ai soif de liberté, mélancolique d'un lieu où je n'ai jamais mis les pieds, que l'humain n'a pas souillé, où la liberté des uns s'arrête encore là où commence celle des autres. Car chez nous, les femmes n'ont pas le droit à l'éducation. Une femme est avant tout une mère, une épouse, celle qui se lève tôt le matin pour aller chercher de l'eau au puits, celle qui fait bouillir la marmite pour nourrir sa famille, celle qui apaise les cris, celle à qui on a appris à dire oui. Oui, car quand l'homme que le monde, que la femme obéit, l'homme lui n'a jamais tort, mais parfois il oublie. Il oublie de les avouer. Fumanet paras anaisétis narratias, comme on dit chez nous, des us et des coutumes sont perpétués de génération en génération, de nos grands-parents à nos parents et de nos parents à nous enfants. Mais il est temps que les femmes aient droit aussi à l'éducation, qu'on sache lire et écrire, parler et s'exprimer, découvrir et voyager. Il est temps que l'on cesse d'avoir peur, il est temps que l'on ouvre nos cœurs, il est temps, c'est maintenant, il est l'heure. Allez, viens, approche-toi de l'équateur. Viens visiter mes tropiques aux mille couleurs, aux rivières de diamants et de douleurs. Bidonville, c'est ailleurs, c'est ici. Bidonville, les étudiants font des mines et au cimetière les mineurs, puisque la valeur de la pierre augmente à chaque fois qu'une vie se meurt. Enfantins, alignés sur les trottoirs, enfants caïds, enfants voleurs, entassés dans les trottoirs. Pendant ce temps, chez les pêcheurs, on ne tire que des filets vides. On craint toujours le paludisme et on regarde sa petite sœur accoucher d'une 5e fille. Alors, restez les siens à nourrir. Poissons, envolés, fruits, confisqués, moissons, exportés, chiffres tronqués. Alors je pars pour elle, pour lui. Puisque l'espoir n'a pas de prix, alors je prie. Non, je ne prierai pas. Caso, Matissan, Village de Dieu, Tibois, Cité Soleil. Je pense à toi de tout cœur, je pleure, je te pleure, je n'y pleure, mais non, je ne prierai pas. Je ne le ferai pas au sens propre du terme. Je ne m'adresserai pas à quelconque divinité. Je ne la supplierai pas de veiller sur toi, sur nous, sur eux. Non, je refuse de m'y adonner. Car il est clair encore une fois que l'humain aura su transformer ses droits et ses croyances en armes de destruction massive. Hélas, nous n'avons rien appris de l'histoire, semble-t-il. De cette promotion, la outrance de la haine, cette course à l'homogénéité, cette culture populaire de la xénophobie, ce culte de l'individualisme. Tous sont prêts de revendiquer leurs droits et leurs croyances comme étant supérieurs à ceux de notre prochain. Mais qu'en est-il de nos devoirs? Humains avant tout. En quoi ton droit équivaut à devoir tuer l'autre? Oui, je suis celui qui tue pour une croyance ou une couleur de peau, le manifestant qui pleure sur les gaz lacrymaux, le corps de ce migrant qu'on repêche au fond de l'eau, innocent qui sanglote seul au fond de son cachot, et cet homme qui viole avec un poing de son couteau. Je suis pédophile, bourreau, ce toxico qui vit que pour la prochaine dose. Je suis ce terroriste qui explose dans le métro, et ce politicien qui ne reprend plus que la haine de l'autre, la balle perdue, l'erreur dans l'équation, la
ma faute. L'artiste qui réinvente le monde à sa sauce. Je suis le président corrompu et le flic qui tortue, le militant qu'on tue et le militaire qui exécute. Je suis l'hôpital qui se croule sur les bombes et cet homme qui marchait seul sur les décombres. J'ai dénoncé mes amis, trahi mes compagnons, fait exiger ma fille au nom de la tradition, reporté mes vices et mes blessures sur la prochaine génération. J'ai tendu la main à se rester dans l'ombre. Je suis ce qu'il y a de meilleur et de pire, le bourreau, la victime. Mon âme se rappelle. Je suis cet autre que je déteste. Je suis cet autre que j'aime. Mon âme a ses souvenirs qui lui donnent des racines et des ailes. Le ciel, la terre, l'ombre, la lumière, une indication de circonstances ont fait ligne et les angles, ce qui fait que l'un sans l'autre ne peut exister et qu'un accord en désaccord, une alliance traitée, ralliée, on a traité signant des mots, unité, fraternité. Nos humanités superposées, une fraternité fragilisée, deux doigts de la même main, une diversité liée par un même destin. La différence est le poids de la division, mais cette différence est aussi notre communion. L'enfant naît dans ce monde sans aucune crainte, appelez-vous-en, aucun jugement et aucune peur, ce n'est que la curiosité de la découverte de les yeux, ce n'est que des boules d'amour dans le cœur, une haine étrange, une noirceur absurde. Mais de ma noirceur je te couvre et de mon sourire je t'effraie. Prends-moi, encore une fois, prends mon souffle, prends ma vie, prends-moi de tes bras, peut-être juste une fois, peut-être juste une seule fois, mais prends-moi, partons, au loin, loin d'ici, loin de nos douleurs, loin de nos couleurs, près de nos ferveurs, et encore plus de nos cœurs. De Hanem Dai, là où la couleur n'existait pas, que tu sois noir ou bien blanc, que tu aies la peau mate ou bien marron. Ingoto Jane Wanje. Là où la différence n'existait pas, que tu sois pauvre ou bien riche, que tu sois esclave ou bien noble. Voltaire voit Mikasa. Là où la barrière n'existait pas, là où l'amour est un pont entre nous et les deux mondes. Allez, viens, je t'emmène chez moi. Là où on forme tous une même et c'est une nation. Sunshine! Yeah, yeah, yeah.